«Светӥ дорын куноын» программа усьтэ ӧсъёссэ эшъёсызлы. Котьку сямен час ӵоже тӥледын луо мон, Светлана Кибардина. Мон, Светлана Белых. Но мон, Светлана Пикулева. Ӟечбуресь! Туннэ передачамы сӥземын егитъёслы, удмурт кырӟанэз егит азинтӥсьёслы. Но сое кутскеммылэсь азьло мур кӧт ӝожмес верамы потэ, мур куректэммес верамы потэ калыкенымы ӵош. Улонысь кошкиз одӥгез кужмо, йӧно, визьмо эшмы, йӧскалык политикая министр Владимир Николаевич Завалин. Министр луыса Владимир Николаевич ужаны кутскиз 2001-тӥ арысен. Та дыр куспын со люказ туж валась, огкылын ужаны быгатӥсь команда. Солэн кивалтэмез улсын элькунамы кылдӥзы трос, 30-лэсь уно йӧскалык огазеяськонъёс. Со быгатӥз шаерамы кылдытыны ӵош валче тупаса улон мылкыд. Озьы ик Эшъяськон юртэн ӵош Владимир Николаевич быгатӥз лэсьтыны шаерамы пӧртэм калык куспо фестивальёс, конференциос, котырес ӝӧкъёс. Владимир Николаевич саклык висъятэк уг кельты вал егитъёслы но. Солэн но тыршеменыз туннэ элькунамы ужало егитъёслэн пӧртэм йӧскалык огазеяськонъёссы. Со трос юрттӥз удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзылы азинскыны но будыны, соин ӵош егитъёс пӧлын удмурт кылмес азинтыны. Владимир Завалинэз буре вайыса, чыжы-выжыосызлы кайгырон кылъёссэ вераз элькун азьмурт Александр Волков, элькун кивалтэт, элькунысь Кун Кенеш, Удмурт Кенеш ассоциация. Ми но, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ужасьёс, мур кӧт ӝожмес вераськом матысь эшмы улонысь кошкем пумысен. Туннэ программамы егит усточиослы но удмурт кыллы сӥземын бере, мед луоз со милесьтым тау шуон кылмы. Улон азьланьтӥське. Ӟеч адямиен мытэм ужъёсты азьланьто мукетъёсыз. Выль улон кырӟанэз мыто егитъёс, соослэн тыршеменызы узырме удмурт кырӟан, удмурт крезьгуро дунне но йыг-йыг вамыштэ удмурт эстрадае. Берло дыре гинэ тани, нылъёс, кӧня выль нимъёс потӥзы: Иван Котельников, Иван Белослудцев, Олла Пала Бой. Та борды эшшо но трос нимъёсты ватсаны луэ на. Ну, конечно, нылъёс, тани берло дыре учконо ке, сыӵе шараяны егит быгатӥсьёсты, усточиосты, кырӟасьёсты, луонлыкъёс тросгес но тросгес луизы. Мар веранэз гинэ, тани «Зарни перепеч», «Пичи зарни перепеч», сыӵе бадӟым «Элькуновидение» проектъёс ортчизы ини шаерамы. Интернет озьы ик бадӟымесь луонлыкъёс кылдытэ егитъёсты асьсэды кыре поттыны. Возьматыны, калык азе поттыны. Ну, тани асьмелэн но «Арлэн кырӟанэз» проектмы калыке поттӥз, поттыны юрттӥз шуыны луоз Николай Анисимовез, Алёна Тимерхановаез ведь. Тэк уг пукы шуыса тодӥ мон Удмурт кун филармониысь удмурт ёзэт но, ӝоген отын «Выль куара» проект радъяськоз, нош али тани ӝоген ини со проектлы пыриськисьёсты быръён, кастинг радъяськоз. Учком сюжетэз. И раз, два, раз, два, три. Мусое, мусое, ойдо вераськом. Мукетмес ужныса вай ваче учком. Мусое, мусое, ойдо вераськом. Мукетмес ужныса вай ваче учком. Кинлы мар, нош филармониын кастинг. Кастинг выль проектлы. Удмурт кун филармониын радъяськись проект нимаське «Выль куара». Со ортчоз нырысьсэ. Кӧня ке тупа со бадӟым ӟуч телеканалъёсын радъяськись проектъёслы но. Малы бен кулэ ӧвӧл луыны ми дорын но тупась проект? Трос ук кырӟасьёсмы, талантоесь, йӧспӧртэмесь. Соослы но сюрес усьтоно. 10 егитъёс но филармониысь 10 кырӟасьёс, дышетӥсьёс но дышетскисьёс. Та нуналлы укмыс егит кырӟасьёс вань ини. Соос пӧлын Ижкарысь Софья Булдакова. Нылаш тужгес но усто куара ним басьтон понна нюръяськоз. Дышетӥсез — филармониысь артистка Наталья Стерхова. Софья шумпотэ та проектэ сюриз шуыса. Вормем потэ, вера нылаш. Но ӧй ке но басьты та нимез, уг ӝожомы. Ну, в основном, вот когда участвую в конкурсах, я, ну, не расстраиваюсь, когда проигрываю, потому что это мне даёт ещё больше, чтобы в дальнейшем заниматься, совершенствоваться. Озьы ик филармония аслэсьтыз юбилейзэ пусъе. 75 ар тырмоназ со выль сезонзэ выль концертэн усьтоз. Отчы но «Шулдыр ӝыт» театрысь артистъёс рос-прос дасясько. Мон малпасько, самой яркыт номеръёс, кудъёсыз герӟало одӥг кырӟан нименызы, уже адямиос вало, со филармониысь коллектив, со «Шулдыр ӝыт», татын сыӵе милям, ӟуч сямен вераса, хит кырӟанъёсмы ваньмыз пыртэмын луозы. Но жаляса верано, котькуд коллективлы пичи гинэ дыр сётэмын, соин со дыр куспын возьматыны кулэ быгатэмдэ но, кырӟаны быгатэмдэ но, астэ сцена вылын воземдэ но и филармониез яратэмдэ но. Ваньзэ, ваньзэ вуттыны кулэ. 75 ар куспын филармония бадӟым воштӥськонъёс пыр потӥз. Туннэ нуналлы вераны луэ, со йыг-йыг сылэ пыд йылаз. Ваньмыз со быгатӥсь артистъёслы луыса. Туннэ нуналлы но шумпотымон, филармоние выль куараос, выль кырӟасьёс лыкто. Но шуо: эн палэнскы. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина но Григорий Фомин нимысьтыз «Кун сетъёс» понна. Туннэ ми дорын куноын «Выль куара» проектлэн авторез, Удмурт кун филармониысь «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн чеберлыкъя кивалтӥсез, кырӟась Наталья Ушакова. Ӟечбур, Наташа. Ӟечбуресь. Валтӥсь малпанэз но ужпумез «Выль куара» проектлэн. Малы со кылдытэмын? Ну, нырысь ик вал сыӵе малпан кылдытыны сыӵе проект, кудӥз мед луоз со именно куараен герӟаськемын. Мед отын луоз профессиональный жюри, кудӥз эскероз вокальной данныйёсты милям егит кырӟасьёсмылэн. Озьы ик туж потэ вал та егит кырӟасьёсты возьматыны удмурт калыклы, мед удмурт калык тодоз аслэсьтыз, кызьы шуод, быгатӥсь егит адямиосты. Соин ик потӥз, туж потӥз радъяме таӵе проектэз. Мон малпасько, со тунсыко егитъёслы но, асьмелэн артистъёсмы, «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь артистъёсмылы но. Ну, тани тон шуид, профессиональной дунъясьёс луозы. Мыным тодэме потэ вал, а кинъёс отчы пыриськозы? Кинъёс дунъялозы? Ну, милям луоз 10 егит кырӟасьёс, соослэн наставникъёссы, яке, шуом, удмурт сямен, дышетӥсьёссы луозы «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь 10 артистъёс. Соос ик пукозы жюриын, нырысетӥ отделениын, но дунъялозы та егит кырӟасьёсты. Но если, шуом, наставник егит кырӟасьлэн, со уг быгаты голосовать карыны аслыз дышетскисез понна. Озьы, озьы. И собере соос быръё ни нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ инты. Озьы ик луоз милям учкисьёслэн но голосованиезы, луоз приз зрительских симпатий. Пыриськыны та конкурсэ быгато нимысьтыз крезьгурлы, кырӟанлы дышетскемъёс гинэ, яке, ну, тани мылкыдыз вань, куараез вань, но дышетскемез ӧвӧл, сыӵеоссэ но кутоды? Ми кутӥськом ваньдэсты, главное, мед тон умой кырӟалод, мед тынад потоз, мед та адямилэн мылкыдыз мед луоз сцена вылын ужаны. Собере, ну, куараез мед, дыр. Куараез, конечно, главное, куараез, мед солэн азьланяз но потоз сцена вылын ужаны, мед со азьланьтоз удмурт эстрадаез. Кыӵе сцена вылын со собере ужаны быгатоз? «Шулдыр ӝыт» ансамблен ӵош, яке огназ, нимаз но уяны лэзёды? Мон малпасько, котькытын но быгатоз со ужаны. «Шулдыр ӝыт» ансамблен, ну, ми туж витиськом егитъёсты. Вань сыӵе луонлыко, ведь очень. Конечно, особенно егит пияшъёсты ми витиськом туж зол. Но озьы ик со котькытын но быгатоз ужаны, мукет кыӵе ке но ужрадъёсы но пыриськыны со быгатоз. А нош тани 10 мурт пыриськозы со кастинге, шуом. А нош вазиськисьёс кӧня? Вань-а ни вазиськисьёс? Ну, милям али вань ини укмыс участник, укмыс пыриськись, и вот 26-тӥ но 27-тӥ сентябре милям луоз кастинг. И отын ми быръём эшшо одӥг кырӟасез, одӥг инты милям вань на. Ну, али туж трос вазиськисьёс интернетын. Соос гожто, что соослэн туж потэ, соос юасько, мар соос кулэ дасяны. Ну, мон туж оскисько, что соос лыктозы. Мар соос кулэ дасяны. Быдӟа конкурс та одӥг интылы. Ну, мыным интернет пыр 10 адями примерно уже гожтӥз ни. Мон уг тодӥськы, кӧня лыктоз. Может быть, 10 кузя ик уз лыктэ. Но мон оскисько, мед соос лыктозы, мед соос возьматозы аслэсьтыз быгатонлыкъёссэс. Туннэ программамес учкизы ке, эшшо 15-ез итӥськозы на. Мон туж оскисько. Маин, кыӵе ке нимысьтыз кырӟан, тӥ эстрада кырӟан соослы ваёно, яке мукет калык кырӟанэн но лыктыны быгатозы? Соос быгато вайыны котькыӵе кырӟанэз, со может луыны авторской кырӟан, мед соос, может, соос асьтэос но гожтозы та кырӟанэз. Со быгатэ луыны кыӵе ке но удмурт кырӟасьлэн кырӟанэз, кылсярысь. Главное, мед соос возьматозы асьсэлэсь куаразэс. Соин ик проект нимаське «Выль куара». Мед соослэн луоз, кызьы шуод, мед соос куаразэс 100 процент, 100 процент возьматозы милемлы. Нош тынад вань-а яратоно куараед али тани удмурт эстрадаын, шуом? А, егитъёс пӧлысь? Егитъёс но, арлыдоосызгес пӧлысь но. Ну, егитъёс сярысь ке верано, мыным туж кельше Иван Белослудцев. Вот али гинэ мон кылзӥськи интернетын, потӥзы ик солэн кырӟанъёсыз, выль кырӟанъёсыз. Туж кельше, туж кельше мыным стилез но, музыкальный стилез туж кельше, куараез но туж чебер. Соин вот егитъёс пӧлысь сое мон висъясал. Нош мукет артистъёс пӧлысь, ну, конечно, мон яратӥсько «Шулдыр ӝытэз». Вань артистъёс отын мыным кельшо. Ваньзы куараёесь. Озьы. А тани соос зэмзэ но наставникъёсын, ну, дышетӥсьёсынызы быръем берады кӧня дыр куспын ужалозы? Ку та, ну, вот, собере проект потоз? Али милям укмыс участникъёс ужало ини. Соос ужалозы, ну, кызьы шуод, оглом вераса, кык толэзь. Нош кастинг бере соослэн кылёз дырзы одӥг толэзь. И собере концерт уже радъяськоз ини, а? Озьы, 26-тӥ октябре радъяськоз концерт, уже можно учкыны луоз, кызьы соос ужазы, мар соос выльзэ поттӥзы та проектысь, кызьы соослы юрттӥзы милям артистъёсмы. А тани туж тунсыко, адямилэн куараез туж чебер. Отын улэп кырӟалозы, улэп куараен кырӟалозы. Куараез туж чебер, нош крезьгурез, аранжировкаез урод. Сое чаклалозы-а, чаклалозы-а дунъясьёс, яке уз-а? Яке всё-таки куаразэ учкозы-а? Ну, вообще ми, конечно, учкиськом аранжировкаоссэс но, соос ваньзы умоесь, мон ӧй шуысал, что соос уродэсь. Озьы ик милям луоз, кӧня ке номеръёс луозы музыкантъёсын ӵош. Улэп крезьгур луоз, чузъяськоз. Соин ик таиз уже заранее ваньмыз, кызьы шуо, чакламын луоз. Чакламын луоз. Соин ик жюри но учкисьёс кылзозы, чебер куараез гинэ, ну, эскерозы. Конкурс дыръя ни, дасяськемды бере, йылпумъян концертаз, шуом, вормисьёсыз кыӵе кырӟанъёссэс возьматозы? Быдэн одӥген возьматозы-а, яке пӧртэм ласянь дунъяны быгатозы учкисьёсыз? Нырысетӥ отделениын луозы сольной кырӟанъёсыз егит кырӟасьёслэн. И именно асьсэлэн кырӟанъёссы? Ӧвӧл, ӧвӧл. Соос... Яке тӥ дэмласькоды, ӵектӥськоды-а? Ӧвӧл, соос асьсэос быръё, но со может со луыны, асьсэлэсь кырӟанъёссэс могут соос кырӟаны. Но яке удмурт эстрадаысь кырӟасьёслэсь. Тодмооссэ ведь. Яке дышетӥсьёс асьсэос ӵектыны быгато кырӟан. Яке выль кырӟан озьы. Нырысетӥ отделениын соос кырӟалозы сольно. И собере жюри дунъялоз соослэсь куараоссэс. Соос быръёзы нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ инты. Нош кыкетӥ отделениын луозы ини номеръёс наставникъёсын ӵош. Дуэтъёс гинэ уз луэ, луозы пӧртэм составъёс, трио но, квартетъёс, соин ик со луоз туж тунсыко. Но, конечно, валтӥсез егит кырӟасьёслы возьматыны нырысетӥ отделениын туж умой асьсэдыз, малы ке шуоно, жюри именно нырысетӥ отделениысь номеръёссэс эскероз но дунъялоз. Ачид тани пыриськысалыд-а таӵе выллем конкурсэ? Ну, если мон али гинэ кутски, мынам сюресэ кутскысал ке, мон шумпотыса отчы пырысал, малы ке шуоно, удмурт калык но тодоз та кырӟасьёсты. Собере соослы но, мыным потэ, со кыӵе ке но стимул луоз ужаны, эшшо умойгес карыны куаразэс но, кызьы шуод, кызьы соос асьсэды сцена вылын возё тае но. Ну, мон соосын вераськи, соос шумпотымын, соос шуо, что туж, туж мыным, туж милемлы со умой, малы ке шуоно, ми дышетскиськом мае ке но вылезлы. Вылезлы. Дышетӥсьёс сямен эскерозы асьсэды артистъёсты но ведь, татын соос. Озьы, озьы, соослы но со туж тунсыко. Мон соослы верай но, соос даже кӧня ке но тулкымъясько вал, потому что со ответственность бадӟым дышетыны. Но милям кызьы, милям «Шулдыр ӝытын» вань егит нылашъёс но, вань таӵе артистъёс, кудъёсыз кемалась ни ужало сцена вылын. И соослэн туж трос опытсы, соос быгатозы туж кулэзэ сётыны та егит кырӟасьёслы. Тани кырӟасьёсты пӧлын кылем арын но вылез, кык вылез ватсаськиз, одӥгез азьлогес, собере мукетыз. Кык выль кырӟасьёсты. Озьы. Асьсэды но соослы возьматыны ватсаса луонлык луоз татын но ведь. Озьы, озьы, ну, соос вот, озьы ик мон ку верай ни, соос вот та егит нылашъёсмы, особенно вал, туж тулкымъясько вал, и соос туж ответственно ваньзэ дасясько занятиослы, дышето та егит кырӟасьёсын кырӟанъёсты, вот, ну, в общем, кызьы шуод, соослы но со выль опыт. Ну, тон Та нуналэ лыктэм тани адямиос пӧлысь, кудӥз пыриськозы ини, о ведь, конкурсэ, тодмо ини, куараоссы кыӵе мылкыд кылдыто тыныд аслыд, соос бурдъяло-а тонэ, вань-а зэмзэ но вот мар бордын ужаны? Ну, зэмзэ вераса, куараоссы умоесь. И если соосын кема ке ужад, соослэсь пӧрмозы, кызьы шуод, удмурт кизилиос. Но главное весь ужаны, весь умойгес но умойгес карыны куарадэ, но вообще, кызьы шуод, та быгатон лыктэ сцена вылын ужаны. Тау, Наташа, лыктэмед понна. Малпам, ужед чебер мед пӧрмоз, выль куара зэмзэ но мед ӝуатскоз. Туж бадӟым тау. Возьмалом, о, зэмзэ но тынад тыршеменыд эстрадамы узырмоз шуыса, выль куараосын но, выль кырӟанъёсын но оскем потэ. Туж бадӟым тау, мон тӥледыз витисько концертамы. Бадӟым тау, одно ик лыктом. Ас вакытаз, ог 6-7 ар талэсь азьло, «Шундыберган» меӵак эфирын озьы ик радъяськиз вал «Егит куара» проект. Ми но утчамы но возьматӥмы тӥледлы, гажано учкисьёс, егит кырӟасьёсты. Тросэз соос зэмзэ но улонзэс герӟазы сценаен, эстрадаен. Нош куд-огез мылкыдзэ гинэ буйгатӥз. Али мынам азьло аръёсы дасям клипъёсмы пӧлысь кӧня ке сюжетъёссэ возьматэме потэ. Мон укноме уг ворса, уз ярато, уз чирса. Мед мон уг тоды, кытын зор шебыртоз мон вӧзын. со шуоз мӧзмисьтэм: тон берытскод одӥг пол. Кызьы тыныд мон верало яратытэк улны жади. Туннэ монэ куран лыкто. Вождэ эн вай, огнам жади. Гуртъёс пӧлысь малы ке одно вань пиос монэ синйылто. Шудон дорысен шунды берган кадь йырзэс мон пала берыкто. Мед бен учкозы мыным, маке шат, ваньзы ик соос огшоры. Учкы мон шоры, учкы мон шоры, учкы тон гинэ мон шоры. Шурт уремын мыныса, кырӟало тыныд гинэ, синъёсам учкылыса, кылзы шуныт кылъёсме. Кырӟало тыныд гинэ, верало тыныд гинэ, улэме уг лу тонтэк, верасько мон паськытэк. Кырӟало тыныд гинэ, верало тыныд гинэ, улэме уг лу тонтэк, верасько мон паськытэк. Мед малы тон егит пияше вырӟытӥд та егит сюлэме? Возьмасько, улыктод тон дорам, чупалод лэчышит бабъёсам. Возьмасько, улыктод тон дорам, чупалод лэчышит бабъёсам. Нокин но уг возьма ни, нош ик мон кыли огнам. Нылаше бон чупа ни, мед сюлэмы луоз инбам. Яркыт чужаськие, кык сюлэм луиз ӵошен. Кудӟемын синъёсын гожтӥсько нимдэ, эше. Но ӧз дугды, ӧз дугды чебер чиган ныл. Йырсиос гомало, кытышъёс тапырто. Тодымтэ, адӟымтэ, тодымтэ, адӟымтэ, пӧсь вуэн пылато. Мед малы яратоны, сюлэмам возисько тонэ гинэ. Ӝытъёсы тон сярысь ялан малпасько. Я монэ тон исаськод, мукетсэ син азям ӟыгыръяськод. Иса, иса мон чидало. «Выль куара» егит кырӟасьёс сярысь вераськонмес азьланьтыса, пумитаськом эшшо одӥгзэ куномес. Милям студиямы пыриз ини Аня Камали. Ӟечбур, Аня. Ӟечбуресь. Ӟечбур. Учкисьёсмы сое адӟыны куд-огез быгатӥзы ни «Камали» студилэн концертысьтыз. Аня пыриськиз «Зарни перепеч» вожвылъяськонэ, кырӟанъёсыз чузъясько «Мынам Удмуртие» радио пыр но, тодмоесь ни тросэз со кырӟанъёсыз пӧлысь. Нош малы «Выль куара» проектэ пыриськоно кариськид на, Аня? Эшшо тросгес поклонникъёсыд мед луозы шуыса. Поклонникъёс. Озьы пӧрмиз, мон уг но малпаськы вал отчы пыриськыны. Жингыртӥзы, веразы, что монэ мынам яратоно Анатолий Яркишеве отчы дэмлаз. Дэмлаз бен, мон шуи, туж умой. Соин со сыӵе спонтанный поступок луиз. Ну, али дыре мон нисколько не сожалею, что мон отчы пыриськисько. Трос репетициосмы ӧй вал на, но мыным яра. А кин тынад дышетӥсед, наставникед табере? Мынам наставнике Руслан Серебренников. Мыным со яраз, только мон сое адӟи, сразу валай, что ми соин тупалом. Ну, шуг-секытъёсыз вань, мынам кӧня ке мукетгес ӧре, мон шуысал. Русланлэн сыӵе классика валагес ведь. Бен, и сыӵе энергиез солэн мукетгес. А мынам сыӵе капчи, бен. Воксё егит ныл кадь-а, мар-а шуод, ӧре мынам. Но мон кырӟанъёстэ кылыса ӧй шуысал, туж ик егит муртлэн кадь кырӟанъёсты. Мон шуысал, тын философиез но вань. Улонэз валась муртлэн ведь. Нош Анатолий Эркишев табере уг вожа? Ачиз аслэсьтыз дышетӥсьсэ мукет дышетӥсьлы сётӥз шуыса. Ну, мон со доры одно ик ветло на. Со мынам кыкетӥ атае кадь. Ну, ачиз дэмлаз бере. Но Аня понна, мыным кадь потэ, со туж умой. Одӥгезлэсь басьтӥз одӥгзэ, мукетызлэсь мукетсэ басьтоз, но собере аслэсьтыззэ шедьтоз. Визь-а, Аня? Мон уг тодӥськы, кызьы пӧрмоз, но мон тыршо обязательно. Москваысь продюсеръёс пиньынызы кырмиськысалзы ини, а? Кырӟасьёссы понна. Солэн эшшо но вань на, Анатолий Эркишев сярысь верасько али. Мед соосы но будэтоз. Анялы будыны луонлык, аслыз быръён луонлык вань али. Бен. Мыным, шонер вераса, мыным кӧня ке кышкытгес кошкыны со ӧрлэсь, со амалъёслэсь, кудъёссэ ми Камалиын ужатыса, бен. Но тыршоно, одӥг интыын ӧвӧл улоно, мон малпасько. Тӥ быръиды ни кыӵе ке но кырӟан но, быдэстоды кудзэ-а? Выль куарын-а? Выль куарын ми быръим ик мынэсьтым Кылдысин кырӟанме. Кӧня ке мукетгес ми сое кырӟалом, мукет сямгес. Соин мон малпасько, вот та вамышен кутскоз милям мукет палагес мынонмы. Ну, выль дышетӥсь, выль сюрес, выль ӧр. Озьы. Ну, тани асьме эстрадаын, Аня, трос кырӟанъёс, кудъёсыз ӟуч эстрадаысь яке воксё кунгож сьӧр эстрадаысь берыктэмын, ведь тынад но репертуарад вань сыӵе кырӟанъёс, удмурт кылэ берыктэм кырӟанъёс. Вот малы со озьы лэсьтӥське, асьме гуръёсмы уг тырмо ӧжыт, кырӟан гожъясьёс ӧвӧл, яке мукет кыӵе ке муген? Яке кадьсы ӧвӧл. Кызьы тон шуысалыд? Мон малпасько, со милям менталитетмы сыӵе. Милям удмурт менталитет, со кӧня ке каньылгес, со сыӵе малпаськисьгес, со эктонъёсмы но милям мукетэсь ук. Воксё сыӵе, адями пытсаське, ас понназ гинэ со. Вот бигеръёслэн сыӵе ух шуса, бен, усьтӥськыса соос экто. Нош со косъя мукет кырӟанъёсты, дась кырӟанъёсты басьтыса асьсэ эстыны, мар-а? Ӧвӧл. Просто али мон малпасько, со ещё соин герӟаськемын, то, что али кыӵе ке выль тулкым лыктэ, шунды пуксён палась. Бен. Допустим, Богдан Анфиногеновез басьтыса, Дарали Лелиез басьтыса, кыӵе соос европеизированный. Бен, соос ваё сое, и со нормально принимается, али мон малпасько, удмуртъёс солы дась ини. Азьлогес ӧй вал на дась. Пытсаськемын вал, а, бен. Шуод. Ну, дась, дась, но вот асьмелэсьсэ ик кылэм потэ вал, мед луоз со шунды пуксён пал манерен лэсьтэмын, но ведь аслад, асэныд кылдытэмын. Так огшоры гинэ дасьсэ басьтыса, со вылын гинэ медаз луысал. Ну, а Ваня Белослудцев, солэн туж пӧрме сое лэсьтыны. Вот, ас сяменыз. Ваня, вот со сьӧры, со пумысен вот юанъёс ӧвӧл. Со сьӧры кыстӥськыса, егитъёс мукетъёсыз но мед учкозы шунды пуксён пала, но мед асьсэлэсьсэ кылдытозы ведь. Вот, вот, мон но со сярысь. Мон валай, мар сярысь тон, но мыным кадь потэ, со сыӵе тубат, кудӥз юрттэ дышетскыны. Бен. Туала. Оском соезлы, со тубат гинэ шуыса. Вот мукетыз пагӟа луоз ни аслад гуръёсыныд шуыса. Ну, мынам бен вань сыӵе кырӟанэ, кудӥз тоже сыӵе европеизированный, сое тоже гожтӥз Богдан, сое берыктӥз Богдан. Гурез кытысь? Гурез кунгож сьӧрысь со. Но со кырӟан, мон шуысал, со мукет сямо луиз. Богдан но сое ачиз кырӟа, мон но сое кырӟасько, со воксё мукет сямо. Со удмурт сямо луиз-а? Бен. И туннэ тон сое кырӟалод-а милемлы? Кырӟало. Ми тонэ артэ, мон али валай, со мыным юрттэ. Нош тыныд шуныт-а тау, тау, туганэ, яраты монэ, яраты тонэ. Тон ӟыгырты монэ но синъёстэ усьты, кыӵе куасьтонэ мусое тон учкымын. Нош урамын жалятэк зоре, со зоре ваньмыз понна, со зоре быдэс ӵукна. Нош кин ке уг тоды на, со жалятэк зоре, мон ӟыгыртӥсько тонэ, мынам улонэ мынэ. Нош кыӵе али туннэ жалятэк зоре, куазь зоре, куазь зоре, куазь зоре. Бӧрдэме потэ, эктэме потэ, кырӟаме потэ. Та зор понна кырӟан, тани шапыкъёс марӟан, мынам та малпанэ мынэ кыдёке. Тон ӟыгырты монэ но синъёстэ усьты, кыӵе куасьтонэ мусое тон учкымын. Нош урамын жалятэк зоре, со зоре ваньмыз понна, со зоре быдэс ӵукна. Нош кин ке уг тоды на, со жалятэк зоре, мон ӟыгыртӥсько тонэ, мынам улонэ мынэ. Нош кыӵе али туннэ жалятэк зоре, куазь зоре, куазь зоре, куазь зоре. Мусое, мон тонэ яратӥсько, тон сярысь гинэ малпасько. Туж курысь туннэ, туж курысь, мон али малпасько тон сярысь. Тон музым мыным кезьыт ӧвӧл, вуысен визэ сӥзьыл. Куазь зоре, вазь ӵукна но уйин, куазь монэн вераське зор кылын. Тон ӟыгырты монэ но синъёстэ усьты, кыӵе куасьтонэ мусое тон учкымын. Нош урамын жалятэк зоре, со зоре ваньмыз понна, со зоре быдэс ӵукна. Нош кин ке уг тоды на, со жалятэк зоре, мон ӟыгыртӥсько тонэ, мынам улонэ мынэ. Нош кыӵе али туннэ жалятэк зоре, куазь зоре, куазь зоре, куазь зоре. Жалятэк зоре, куазь зоре, куазь зоре, куазь зоре. Чебер кырӟаськод, но зэм ик но кылэм потэ вылэм асьмелэсьсы кырӟанэз, тани нек шуныт куараеныд кырӟамдэ быдэстэмдэ. Ну, в следующий раз. Мукетъяд. Бен. Ярам. Аслад гуръёсыд вань ук тынад, ой? Бен, вань. Мон «Выль куараын» но аслэсьтым кырӟанме кырӟало. Отын, кызьы Наташа шуиз, луоз кык этап. Вот, огнам мон кырӟало аслэсьтым кырӟанме, со нимаське «Мон умой валасько». Крезьгурез аслад? Крезьгурзэ гожтӥз Эркишев. А кылъёсыд аслад? Кылъёсыз аслам. Кылбуръёс но гожъяськод озьы? Бен. Айша, Аня, туж со тодэм потэ на вылэм зэмос фамилидэ аслэсьтыззэ. Анаедлэсь, атаедлэсь. Мынам зэмос фамилия туж чебер. Со Образцова. Зэм но чебер. Малы басьтӥд Камали ним? Озьы пӧрмиз, мон со тоже вал сыӵе непроизвольно. Монэ зарни перепечин озьы гожтӥзы афише, всё, монэ больше ноку но Аня Образцова не объявляли. Инмар ачиз гожтэм, ачиз малпам тыныд ним. Ну, Инмар или кин лэсьтӥз афишаосты, мон уг тодӥськы. Ну, тыныд, мыным потэ, со туж тупа, чебер кылӥське. Ненег гинэ. Камали. Дышид ни ачид? Бен. Монэ эшъёсы но, мынам туж трос эшъёсы, кудъёсыз ӟучесь. Соос монэ просто тоже Камали шуо. Уг вало, мар со сыӵе, просто Камали. Мар со сыӵе? Со сыӵе туж чебер украшение, мынам ӵужаелэн вал сыӵе куке но. Чеберъян, чыртывесь. Бен, чыртывесь сыӵе со. Туж бадӟым тау, Аня, Анюша, татчы лыктэмедлы. Малпасько, тынад творчествоед азьланяз но кылӥськоз на, тон дышетскиськод мукет удыслы, конечно, кун университетын, но эстрадаысь ми тонэ ум ыштэ шуыса оскисько. Мынам аслам но туж ик уг поты отысь ышеме. Тау бадӟым. Куараед пумен юнгес но юнгес мед чузъяськоз шуыса, кызьы, шуом, выль нимыд тонэ, Аня Камали, чебер каре, тунсыко каре, ведь озьы ик тон но со нимедлы кыӵе ке но пуштрос мед ватсалод, ну, арлысь аре. Аслэсьтыдзэ кырӟанъёстэ кылэм потэ. Тынад со шуыса, соку ик мед валалом, мед тодом. Лыктэ концертэ. Берыктэмъёссэ гинэ ӧвӧл. Аслэсьтыд гожтэмъёссэ. Лыктом концертэ. Концертад лыктом одно. Одно ик витё. Тау бадӟым. Тау. Тау. Шонерзэ верано ке, каръёсын, каргуртъёсын егит адямилы ассэ шараяны, быгатонлыкъёссэ усьтыны тросгес луонлыкъёс. Мар веранэз пичи но, ну, шоро-куспо гуртъёс сярысь? Ну, шудо дыр сыӵе улӥсьёс, гуртъёсын улӥсьёс, кытын вань сыӵе одӥг адями, кудӥз быгатэ юрттыны ас сюрессэ шедьтыны пиналлы, яке мукет муртлы но. Пиналлы но, быдэс гурт калыклы но, мон шуысал, зэм, ӵемысь быдэс гуртлэн, шуом, азинлыкез но, кызьы ке но, вот, улонын ассэ воземез но отысь калыклэн, о, ведь одӥг адями бордысь потэ. Одӥг адями сюре ке, со гуртысь калыкез огазеясь, о, ведь кытчы ке но, ну, югыт азе нуыны ӧтись, о. Кичӧлтӥсь. Гурт мукет луэ. Озьы. Отын калыклэн но осконэз но потэ. Кин сьӧры кыстӥськыны туртто адямиос. Пичиосыз-а, бадӟымъёсыз-а, адӟем карыны туртто ведь. Мон но кыӵе ке но пичи гинэ гуртысь потӥ ук. Югдытӥсед вал дыр умой гуртын. Мон но пичи гуртын будӥ, кӧня ке дыр ӵоже. Мынам гуртэ озьы ик бадӟым ӧвӧл, туж ик, но туннэ со туж тодмо луиз ни, ик кино но отын лэсьтӥзы, о ведь, егитъёсмы но тани пото, Алексей Пикулевез но учкимы. Вот, зэмзэ но вот, вань дыр гуртамы сыӵе адямиос, кудъёсыз сьӧры кыстӥськыны луэ. Югдытӥсьёс. Югдытӥсьёс. Вот. Ну, ӵемысьгес со дышетӥсьёс. Тужгес но пичи гуртъёсын, мон шуысал, о ведь, ичи уждун шоры учкытэк, уез-нуналэз тодытэк соос пуко, тетрадьёсты эскеро, оценка пуктэм сяна, кызьы ке но ӟеч сямъёс пыӵатыны тыршо будӥсь пинал калыклы. Вот одӥгез сыӵе адями, югдытӥсь, быдэс гуртлэн кизилиез шуыны мон быгатысал, туннэ Светӥ дорын куноын Сьӧлта ёросысь Капка гуртысь дышетӥсь Иза Васильевна Мамеева. Ӧтиськом тӥледыз дорамы. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, Иза Васильевна. Вот али тани туж вылӥе ӝутӥды. Туж вылӥе ӝутӥм ини дышетӥсьлэн, ну, данэз зэмзэ но, али оло со кызьы ке ӧжыт бездӥзгес но дыр, о ведь, но азьвыл вакытэ со зэмзэ но туж бадӟым вал ук гуртын, о ведь. Тӥ вуиды на сыӵе вакытъёсы, дыръёсы? Вуи на. Тужгес но мӧйыос уважать карыса верасько вал, весь ӟечбуръясько, али мукетгес ини улонмы. Шоканы ик дӥсьтоно ӧй вал дышетӥсь вӧзын ке, о. Ӧвӧл, мон соглаш ӧвӧл, тани куное но егитъёсмы вуыло но шуо, мынам тани вал сыӵе дышетӥсе, со мыным вераз, мон отын асме умойгес возьмато шуыса. Со юрттӥз мыным со сярысь малпаськыны. Тани тӥ но пиналъёстылы, кудъёсыныз ужаськоды, оло тросэзлы тани паласькытоды ас мылкыдъёстэс, киужез гажанэз, шуом, мон со сярысь али верасько. Малпасько, озьы дыр луоз шуыса. Тросэз яратыны кутскизы ини, маин мон вырисько со ужез. Мукетгес асьсэдыз возьыны кутскизы, культураен интересоваться, тунсыкъяськыны кутскизы, удмурт культураен. Юанъёс сётъяло, интернетэ пыро, учко ини. Туэ сётӥзы МХК кружок, искусство нимаське. Кык урок гинэ ортчытӥ ай но, куинь пиналъёсы, 10-тӥ классын. Туж шумпотӥсько, кызьы ужало. Стараться каро. Адӟиськоды ни-а сооссэ, кудъёсыз та сюресъя ик мынозы, кудъёсыз тани киужен ик вырозы, искусство пала кариськозы, школазэс йылпумъяса? Вань сыӵе пиналъёсмы, ой, Кристина Бибанаева. Трос ик со ужаса ӧз вутты, бадӟым классын вал ини, со кошкиз али Ижевске дышетскыны. Со шуиз: та удысъя мон дышетско азьланяз, мыным та туж кельше, кошконо луиз школаысь, 10-тӥ классмы ӧй вал, укмыс бере. Мон татчы кылисал ке, мон та мастерскойысь чик ӧй поталлясал, со шуэ. Ну, тӥ, Светаен тани туж мылокыдо вераськыны кутскиды ни асьтэ ужпумъёсты сярысь. Ми таин Светаен валасам вуттэ ай. Кыӵе удысъя тӥ сокем тунсыко дышетӥськоды пиналъёстэс, тӥ пумиськылӥды ни, тодӥськом. Мон тодэмъя, тӥ удмурт кылъя дышетӥсь. Асьмеос вераськиськом кыкетӥ ужды сярысь, кутскимы вераськыны. Рос-прос. Кыкетӥ ужды нош мар со сыӵе? Кыкетӥ ужмы со милям станокъёсмы пуктылэмын, мастерской лэсьтӥзы школаямы коридоре, вить станокъёсмы сыло, куиськиськом, калык шудонъёс лэсьтӥськом. Со вашкала станокъёс. Вашкала станокъёс. Куиськон. Тӥ асьтэос куиськиськоды но, адямиосты но, пиналъёсты дышетӥськоды куиськыны. Вашкала пусъёсын вань на. Мон туж ик уг на быгатӥськы, мон дышетскисько, мынам нылы дышетэ, кудӥз национальный центрын ужа. Со милям дышетӥсьмы. Со ветлэ, выходнойёссэ но жалятэк, уксёзэ но жалятэк, лыктэ, дышетэ милемыз, уйёссэ но уг изьы, заправлять каре. И вот озьы, а ми дышетскиськом, тыршиськом. Ну, вить станок со быдэс фабрика ни тӥляд школаяды. Так озьы луэ милям. Цех. Кыкез милям дышетскыны, пичи пиналъёслы, простой гинэ куиськонъёс, узоръёстэк, одӥгез милям кушаклы заправить каремын, одӥгез паськыт половиклы, кыктэтсэ заправить карим ини, а мукетэз узоръёсын куиськыны. Ковёр но куыны быгато ини нылпиосы. Альбина витетӥ классын туж чебер ковёр куыны кутскиз, ӝыныезяз вуттӥз но жадиз. Собере ми сое ныпъет карим. Со ныпъетмы милям али вань выставкаосты ветлэ. Тӥ кӧня, кык-куинь ар выриськоды ни куиськонэн, дышетӥськоды пиналъёсты? Ну, мастерской лэсьтӥзы кылем ар, толалтэ. Вот. Ӝыны ар большегес ми школаын ужаськом, а солэсь азьвыл ми куштэм коркаез, вуж коркаез тупатъям и отын вырим. Ну, мон тодэмъя, чапак со коркаез тӥ асьтэос ас киыныды тупатӥды, а? Со сярысь вераз вал Альбина Ядыгарова. Тӥ со доры тодӥськоды. Со тодэ, национальный центр милемлы туж юрттэ. Кытын сӥньысъёссы кылемын, кытын даже туй гинэ но кылемзэ куддыр вае, милям ӧй вал нырысь туймы но, кылем туйзэс милемлы вайизы. Собере тряпкаос кыӵе кылё, шедё, вуж дӥсьёссэ, со нуллэмын ке но чылкыт, ми сое вандылӥськом, мунё лэсьтӥськом. Но пиналъёслэн зэмзэ но мылкыдзы вань куиськыса пукыны. Вань, вань, соос туж шумпото. Перерыв луэ ке, бадӟым перерыв, ортчисько ини, соос мон сьӧры мыно. Мастерское мынӥськоды? Только усьса вуисько, шуг гинэ бызьыса пыро со пичи пиналъёс. Отын ик классъёссы но. Пиос но, нылъёс но. Пиос но, нылъёс но, пиос туж ярато, мунё но лэсьто, куисько но соос. Быгато. Но Копка гурт со ӟучомем гурт ини? Ӟучомем гурт, вот со понна мон татчы Ижевске лыктӥсько ке, шокасько ини быдэс гадьыным, гадьтыр шокасько, удмурт кылэз кылӥсько, автобусэ, трамвае пукисько, удмурт кылэз кылӥсько. Татын мон трос удмурт кылэз кылӥсько, мон гуртысь уг кылӥськы сыӵе. Ну, озьы ке но, тани со киуж пыр удмуртлык пыӵа дыр ук пиналъёслы. Соослэн мылкыдзы но, тодэмзы потэ, кызьы та удмурт сямен нимаське, айшет, пыдвыл шуса. Одӥг час мон нуисько, одӥгетӥ классын кыкетӥязы, солэсь азьвыл но нуллӥ кружок сямен. Кӧня ке удмурт кылъёсты, но удмурт кылъёс сяна ми культура пыр сое пыӵатыны турттӥсько, мед яратозы удмурт кылэз, мед данъяськозы ас калыксэс, да, ас культураенызы, ас выжыенызы, мон шуисько, анайды, атайды, бабушкады, песянайды, песятайды удмуртъёс вал. Хоть кӧня ке кылъёс но тодэ. Учкы ай, кыӵе бурановской бабушкаосмы, быдэс шаермес данъязы, о, асьмелы возьыт луыны кулэ. Кылмес гинэ но ум ке тодэ, культурамес ке ум тодэ, кыӵе чебер культурамы. Али мон фестивальын вал, бурановской фестивальын и всероссийской фестивальын куиськонъя. Быдэс Россиысь куиськисьёс лыктӥзы асьме доры, милям самой умой мастеръёс, самой чебересь ковёръёс. Солэсь азьвыл мон всероссийской фестивальын вал Карелиын. Кылем арын ортчиз, кудӥз вал? Валлян ар, валлян ар ортчиз. Вот. Ну, учки, кыӵе ковёръёс, кин кыӵе вайиз, удмуртъёс вайизы, ковёръёссэс вӧлдӥзы, ваньмыз ах шуизы. Данъясько но ведь, вот, шумпото. И мон соку валай, кыӵе удмурт калык данъяськымон, кыӵе солэн дано культураез, кыӵе солэн чебер кылыз. Али сокурсникъёсынымы университетын дышетскиськом, удмурт кылэз дышетӥськом, толон только вал, Галина Витальевна Горбушина дышетэ. Кудъёсыз уг тодо удмурт кылэз, верасько, верасько. Ой, кыӵе пе чебер вылэм удмурт кыл. Кыӵе пе чебер кылъёс. А тӥ со тани пужы пуктонъя, тодмо искусствоведъёс кемалась шуизы ини, удмуртъёс пе дышетскытэк но, тужгес но гуртын ведь куисько вал азьло. Дышетскытэк но туж пе тодо пужыосты буёлъёсъя пуктыны. Со сярысь ик веразы фестивальын но. Кудӥз пе шуо, вкусэз ӧвӧл, а кызьы пе озьы можно шуыны? Культяпистой пе уг адскы, кыӵе пе чебер со адске, кызьы пе со валаса пуктылэмын. Ог-огзылы тупаса. Цветъёсыз но подбирать каремын, туж чебересь адско, вань ужъёс, выставкаос кыӵе чебересь вал. Ну, кызьы тани асьмемыз востэм, возьдаськись шуо, а со, шонерзэ вераса, пуш интеллигентность, а? Озьы ик тани. Инкуазен сётэмын. И татын но инкуазен сётэмын асьмелы чеберлыкез валаны. Калык шӧдэ, природа пӧлын улэмын, будэмын, нюлэскын, тэльын будэмын калык, сяськаос пӧлын будэмын, и вот со сяськаос пужыос пыр возьматыны быгатэ. Нош мынэсьтым паймисько но бырисько. Дӥсьты тани чебер пужыосты ваньмыз асьтэ дорын куэмын-а та? Тае мыным нылы вуриз но, ачетме куыса но сётӥз, мониста но лэсьтӥз вал, вунэтӥськем понна туннэ, ракушкаослэсь весе но лэсьтэмын вал, туж чебер дыртонъям вунэтӥськем. Аслам дыр ӧвӧл лэсьтыны, со мынам мастерица, вот со ӝог-ӝог Гербере мыныны шуса мыным лэсьтӥз, собере мыным мыноно вал фестивале, собере мыным мыноно вал Вятское Лапотье Кировской областе, вот гужем тыр. Ми одӥг толэзь но гуртын ум пукиське. Вот, Иза Васильевна, тани тӥ понна тӥляд нылды дышетӥсь луиз ук ведь тани та удысъя. Мон вылын, кызьы ай шуод, природа шутэтскиз. Вот. Вот кытчы вуиз. Вот, озьы луыса кошкиз. Кибашлы ласянь шуиськоды-а? Кӧня ке шутэтскиз, шутэтскиз но, дырзэ шедьтӥз но, нош ик тани берыктӥз. Бурный поток шуо ӟуч сямен. Гурезьысь шур бызе ук, мон сыӵегес ини, я мар-а ке, ӝоггес дыртӥсько, ӝоггес бызьыны, ӝоггес вуыны, тросгес вуыны, тросгес адӟыны, пиналъёслы сое сётыны. Медам вуыны, медазы шуыса, и пиналъёс мед гажалозы ас калыксэс, ас шаерзэс. Соин-а выльысь дышетскыны пыриды, 50 арестэс тырмытыса? Кытчы дышетскыны пыриды? Университетэ. Кыӵе факультетэ? Искусствоя но дизайн факультетэ. Со кыкетӥ вылӥ образованиды луоз. Кыкетӥ вылӥ образование, кыкетӥ курсын дышетскисько. Кыӵеен сётӥське дышетсконды? Туж умой. Нясь, нясь сюлэмы. Ой, нясь, нясь сюлэмы, гань, гань. Ну, лемлет малпанды ук пинал дырысеныды, зэмзэ верано ке, та киуж бордын вырон. Очевидно, дышетӥсьёс ӧй вал умой, мон дышетскыку. Некин анае кулӥз вазь. Тӥ сыӵе чеберлыкез валаськоды бере, тӥ кыллэсь но чеберлыксэ валаськоды дыр, и кылбуръёс одно гожъяськоды дыр кадь потэ мыным. Юрттӥсько ас поннам. Лия малы ик печатлаз вал кӧня ке кылбуръёсме «Удмурт дунне». И туннэ тӥни отын кагаз. Чеберъёс пӧрме, мон лыктон азям гинэ кӧня ке кылчуръёс гожтӥ вал но. Мон уг малпаськы, рифмаез вань-а, ӧвӧл-а, мар ке йырам лыктэ нырысь, сое ик гожтӥсько. Мылкыд кисьтон со луэ. Мылкыд кисьтон. Мыным урод ке, мон кутӥсько, кыӵе ке черновик шедьтӥсько, карандаш-а, ручка-а, гожтӥсько, гожтӥсько, мар вань пушкам. Всё, гань-гань. Юрттэ-а? Туж юрттэ, сюлмы гань-гань луэ. Лыдӟе ни. Дышетӥсьёслэн праздниксы ӝоген, соин ик соослы сӥзьыса гожтӥ кӧня ке чуръёс. Мон соосты, мынам представлением, дышетӥсьёс соос кизисьёс. Умоез, шуныт кылъёсыз, культураез, ӟеч сямъёсыз кизисьёс. Мед удалтоз Котькуд сюлэмын дышетӥсьлэн киыныз кизем тыроз шеп. Мед со будоз, чеберскоз но пушъёз, секыт зарниен музъемозь някырскоз. Собере дышетӥсь, ӝутыса шепъёсты, котыр нош пазьгоз, мукет гадьёсы шепъёс выдозы, азьвыллэсь но чебер ӝутскозы, пушъёзы. Чабем потэ. Чабем потэ но. 20-тӥ, 30-тӥ аръёсысь удмурт югдытӥсьёсты тодэ вайытэ. Кузебай Гердлэсь чуръёссэ ведь ми кизёмы, кизёмы. Егитъёс араны лыктозы. Кузебай Гердлэсь, конечно, лыдӟи кылбуръёссэ, ярало кылбуръёсыз но, кырӟанъёсыз но. Иза Васильевна, туж бадӟым тау луэ лыктэмдылы. Таӵе сяськаё мылкыдды мед кылёз, кызьы тӥ али сяськаё дӥсяськемын. И сыӵе ик быгатонлыкъёсты, кызьы кылбурады гожтэмын, мед юрттозы мукетъёсызлы но кизилиозь ӝутскыны, лемлет малпанзэс быдэстыны. Туж бадӟым, озьы мед луоз. Тӥляд таӵе мылкыдды но, кылэз но, ужез но яратэмды капка гуртын но удмурт кыллы азинскыны мед сётозы луонлык, Ижкаре гинэ лыктыса, удмурт кылэз медад кылэ. Мар со сыӵе? Малпасько. Нош мон сӥзисько тани та ас культурадэс, киужъёсты гажанды мед пыӵалоз пиналъёстылы, кудъёсыз шумпотыса дорады вуыло тани станокъёсты доры но, дорады но. Тау, озьы мед луоз. Тау луэ, но тӥ дышетӥсьёслы сӥзьыса кылбурдэс лыдӟиды бере, ми дышетӥсьёслы сӥзьыса кырӟанмес дэмласьком. Лysьяська, ой, туж чебер но лемлетэз эшшо мусо, кинлы сокем синмаськи мон, туганэ луоз-а со. Яратӥ мон, яратӥ, вераны но луонтэм яратӥ, яратӥ мон, яратӥ, сюлэмме юн аратӥ. Калыкын кырӟай, верай ке, шуозы, сюлмыз каньыл, ас поннам нош лулӟылӥ ке, монэ нокин но уз кыл. Яратӥ мон, яратӥ, вераны но луонтэм яратӥ, яратӥ мон, яратӥ, туганэ луоз-а со. Луоз-а? Ачим но оскисько. Мон, Светлана Пикулева, ӟеч мылкыдын люкиськисько тӥледын вуоно арняозь. Утьы асьтэды но матысь адямиостэс. Мон, Светлана Белых, сӥзисько чебер малпанъёстылы быдэсмыны, сыӵе луонлыкъёс мед кылдозы улонын. Мон, Светлана Кибардина, озьы ик сӥзисько ваньзэ умойзэ. Ӟеч луэ.